Berbaris di kota Sderot, pengunjuk rasa sayap kanan Israel menyerukan pendirian pemukiman Yahudi di jalur Gaza yang dilanda perang. Penting bagi kami untuk memukimkan kembali daerah ini karena itulah jawabannya, untuk memukimkan kembali wilayah tersebut. Itu adalah jawaban untuk segalanya, kata pengunjuk rasa Sadia Goldstein pada rapat umum yang dihadiri oleh Menteri Keamanan Nasional sayap kanan Israel Itamar Ben-Gvir. אנחנו בקבינט מתעסקים ודורשים מלחמה עכשיו, דורשים להיכנס לרפיח. הפתרון זה לחזור הביתה, זה לחזור לרקבי האדמה, זה לחזור לארץ ישראל. הפתרון ששום צבא של אויב לא ינהל את מה שקורה בעזה. הפתרון זה הפתרון שהתורה אומרת לנו, זה גם לשחרר, זה גם להתיישב, זה גם להוריש. Besides the knowledge that we have to be here, it's the heart that's called us to come here today. For all the citizens here in the south that's been suffering for so long, and we live in Samaria, but it can happen everywhere in the country. When you travel the country from north to south, it's like a couple of hours. I think people don't realize how small our country is and how important it is for us to keep it safe. Otherwise, we'll just disappear. There won't be any Israel anymore. It's important for us to resettle this area because that's the answer to settle the land. That's the answer for everything. Again, we are such a small country. We've got every right to be here and to live here in this area as well. Okay, it's not a protest, it's a journey. This journey is towards the Gaza Strip because we are here to demand to return actually to the settlements of Gaza Strip, of Jewish settlements in Gaza Strip, to return to our full sovereignty. We are in our homeland, this is our land, nothing has been changed. Maybe. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.